Seó Faisin tá siúin seo fismór sa scoil, go sé áirte chur le chéile seo nachtain, agus is marclud gon fecht a Spáineáin airgead a tan seo siún sa scoilein. Tá mu a chur pí a sin leis scoil bei líma Rosavín leis sí agad scoil agus be mu tógáil míonn sin chomála hála agus chomála cistannach a bheits mutain agus a líon gúsad agus just fuirt áseile bhaine agus go fphobal i Rosavín. Leis thosamas é sin ar a fichiú lá go mí deirefóver agus tá 82,000 euro bailíthe ó an táim sin gotíis agus táid bemas gur chlásar leis an feachta Spáineáin ar a chéad lá go mí meithead. Agus seo eistalí an rud peblií an rud pobl is i dúnach a bheits mu díana. Tá sí hééis ríomhá siúpaí á ar bardin busta zíag chud é áúla agus chud é as an bailmór. So daidan lethe tí standan á ar bordin penníos agus car dun agus cumáine sin fuair sí scéal eile siúpa carlacht a head dúsháin ar bord cumá agus an Galway Wedding Centre. So bhí mu dámsá a sin méin gur tháinig go méid ar bardin le hainlí seo. An bhil drive agus an siúirta sin de cúpla lá nuas hí gléiflí tíocht hí tachtí tíochtta gur a cuatú tickets agus fiú inionnis le formas macrán a ticket ag dit amach. Bhí fós cléiflí tíocht agus bhí gur bheith míú go sean annig go tíisteach agus sean an lechmochtíí an á bach minute ach go naibeh mu amach réir mar bhí go leid. Bei neart sports go scraiceir le music. Tá models ar fadpátein ón pobl ar fad agus chomáile sin tá Ros na Gaillimhe is iarscolairí go chud na scoilí Deirdre Jennings be sinna tuairt cuasain so se bheith chéadrúd epicúla be síanana tá Éabha Nic Dhonncha iarscolairí gon scoil freisin i gimmert i bhíon sa gimmert rugbaí bhí mar chating go faoi 8 rugbaí na héidir in ára agus tá siise i brumma an dhéine i bhí ag chéin agus í mar chating tá sí a bhhanna a scoil agus tá sí go leis sin íana nachtain. So bei neart bei 9 dancers freisin so níos cin sports agus sprí beit an nachtain roií. Si duna an job bhailiú airgead an scoil íana suas nó agus tá sé fíortáilta go mé fa scoil dunta deas agus go daoine áthúirt seach sa gantar an bhiltar scoilhás i Rosavín. Siúd an chéad gansin na héidir na uirma na bhí mar factín ar fudin faoi oftaigh le héidir i 2022. Is sé special a romsa bheith an mochapi agus le Jansaí éan na bhuiir ascan scoil mar a thug siúd bhleor cóna romas ar déad a na bhí maní sóige le sport a scoilir frisin. Tá mén seo fan takeíocht a bhórt gon scoil, mar tá siad ag chuidiú airgead chun an scoil íana ní smú agus dúirt me náfrach chur i mar rang san ar bhí seán a rang go sé níor af chur, so tá se anzap chuisteáil go bhfuil ní smú spás a tastal agus tású am go dhépa siad an méid atá siad géir anna. Tá san nach bhíonn siad an go chutínta agus tá is rud ansásiad mar tá si an éí eáil agus tá se go das na chalíní bheith siúil agus pí sprí freisin. Tá si dínta.